Wel, croeso nôl I gylchoedd y Gwartheg. Mae'n dechrau dod yn Pencampwriaeth yma. A'r jersey sydd yng nghyntaf yn un nawr, a mae gen i'r gwrth Tom Phillips o dîm awr Cilredyn yn Sir Benfro, a mae da fi fan hyn y Gareth Thomas o Gwmffrwd, gellu fi Gwmffrwd Caerfyrddin. Un o Sir Benfro, un o Sir Caerfyrddin, a rhyw gardi bach yn canol. Nawr te boys, pwy sy'n mynd I ennill hwn? Le ti'n mynd hyn yma? Tregi byd o'r own gyntaf yn un nhw e? Wel, mae'r tŷ ddosbarth o safon ucha gallu di gael fan hyn, dwi'n credu ni. O blaen I fan hyn o Marwyn yn arwen buwch a'i lo. Sydd newid gael ei sgori, beth maen nhw'n galw yn excellent a'i loi. Sim llawer o'n nhw'n cael y clod na. Na, dim o'r oedran ydw. Na, dim ond sgori'n ddiweddar iawn fel buwch a'i lo. Wedi sgori yn y safle yna. Mae hwnna'n glod iddo fe o'r fuwch yn y mas mor dda heddi. A ti'n mae'r teulu yma, Gareth, ti'n bod, mae nhw efo'r Holsteins a'r jerseys, a maen nhw'n dod i'r brig o hyn, dyn nhw, ti'n bod? Odi, mae hwnna'n ddawn. Mae'n ddawn heb os na goni bai, achos mae'r gallu I droi y nifel du a gwyn, a wedyn droi y nifel brown sy'n hanner I maint I mas i'r safon mewn achlysur fel hyn dan y gres a'r cyfleusterau yma yn glod dychryn nhw fel teulu. Mae dawn dan nhw. Dwi'n credu bod I wir I weid, da I bod y ti ddoi deulu mewn fan hyn sy'n gwneud rhywbeth yn eitha tebyg agos mae Edward a'i ferch yng Nghyfraith mewn fan hyn yn y cylch a dwi'n credu falle byddan nhw weddol agos I fod yn bwrw'r gloch ar y diwedd fan hyn heddi. Ond ti'n bod, wi wedi clywed Tom yn gweud yn y gorffennol gan I wrth edrych ar y jerseys yma. Mae nhw yn nelu at peth ffreithrwydd bod prodd o'r mas yn dyn nhw. O, dyn, a ti'n bod maen nhw o safon gorau lle ti gael. Blynedd yn ôl, dwi'n credu, y Gareth y cytuno fe, felly ti'n gweld dipyn o wendid yn cefn rai o'r jerseys yma. A ti'n bod, ond o ddim yn... Ti'n bod, a ti cewn a weddi gwendid nhw, cefn unan a falle ddim yn corio'r cwt fel dilyn nhw, ti'n bod? Ond mae'r cryfdiad yn ôl mor dda. Mae'r Gwartheg ma yn os dim o Tom yn cadw jerseys, wyt ti'n cadw jerseys? Na, sa fi'n mynd gyda pob beth. Nagos e? Doi fridio yr Holsteins o'n ten. Byw ar yr Holsteins, wrth gwrs. Mae safon llaeth yr Holstein wedi gwella, bob bryd arall yn dweud wedi gwella. Ond mae yna lot o'r ein, mae nhw'n wartheg fa poblogydd os daw ar werthu, ond dawr yn nhw yn y werthu. O, dyn. Dwi'n credu bod wedi cyrraedd rhyw safle nawr, a byna am yn aros yn dyfa Gareth. Mae nhw tipyn o help i'r bobl mae sy'n wahanol fath o gontract llath, chi'n deall. Mae'r anifeiliau yma sy'n blaen I nawr y jerseys, mae nhw'n llath tipyn tywach na rhai di a gwyn. A wrth gwrs yn y diwydiant, mae rhaid bod yn eitha pen busnes, a os bod chi gontract llath sy'n mynd at gaws, neu mae eisiau'r braster a'r protein yn uchel, wrth gwrs chi'n mynd I fagu a nifel sy'n mynd I rhoi'r llath tew yma chi, yn hydrach na lot o lath bach mwy tenau, fel sy'n rhywch di a gwyn. Felly mae dyn nhw bwrpas, a maen nhw'n cael ei troi mas wedyn heddi yn berffeth. Maen nhw'n byw ar lot lai o fwyd, mae'n siŵr o hynny, dyn nhw. Wyt chi'n meddwl I dyfod? Ond mae bwyd maen nhw'n gael yn goffo bod y bwyd o ansawd. Dyn nhw'n mynd bita bwyd cyffredin. Dwi'n cael un pwynt sy'n deilwng I gyflwyno fan hyn nawr yw mae Edward mewn fan hyn heddi gyda buwch. Dwi'n credu oedd hi yn y paren a ennill y ffitsiw llynedd. A dwi'n credu bod I wir I weid hefyd na tro cynta erioed i'r un perchenog I ddangos dwy anifel oedd wedi fagu I hunan I ennill y ffitsiw. Yn ddeud mawr. Dwi'n credu bod hwnna wir I ddweud, os dwi'n credu yn iawn. Mae'n werth I weid, war y teg, a mae'n glod mawr i'r teulu, ydy. Mae nhw allan yn un bore yma yn yr hael mawr yma, maen nhw'n edrych, maen nhw'n mwynhau hael yn un o'r jerseys. Dwi'n credu bod ni'n ganmol y beirniad yma ar fore fel hyn. Mae James Strachan wedi mynd y busnes yn eitha effeithiol. Dyw e ddim wedi gor-gwneud y ferniadu, mae fe'n gwybod beth mae'n moyn, a mae'n mynd amdani fi. A sy'n fi'n diben I gadw'r anifeiliad, mae mas yn y gres llethol yma yn ddiddiwedd. Siwn neu ti wedi gwneud y benderfyniad, sy'n pwynt ti wedi ben drwmi. Na, mae eisiau cysgod ar y dam a mae eisiau dod yn o'r peth ni.
Ond mae'n hyfryd gweld boes ifanc fan hyn yn cymryd at... I fod yn deg i'r bachgen yma, mae rhai fy profiad ag oherwydd mae yna glas bendigedig o'i flanau fan nhw te. O, wes, wel, ti weld mae wedi dod lan trwy'r rengoedd. Mae fe wedi bod yn dangos i ddechrau, mae wedi bod yn berniadu am sydd yn ifanc iawn, mae wedi mynd trwy'r ysgol brofiad, wedi cael ei asesu a wedi dod i'r brig a cyflawni'r gofynion i fod yn feirniad. Dyw e ddim berniadu agos bod rhywun yn abod, mae'n berniadu agos bod e ar y rester swyddogol. Odi, trwy gallu unan. Trwy gallu unan, ie. Odi. Ond chi'n gweld yn aml mewn bywyd os ych chi'n bod chi rhywun sy'n captain ar ei waith, dyw'r oedran ddim yn dod unrhyw fath o bwysig. Nant y bola, sy'n mynd â hi waith. Na, fyw chi. O'n i'n meddwl byddai'n anodd i wneud bo hwnna heddi. Mae wedi dod a tregibu yn top yn un o'n miaeth yn ôl yn dod. Wel, y teg ddim yn mynd am yr un ifanc. Daw diwrnod hwnna to. O, ddeithi dydd heb os yn cael ei waith. Dwi'n credu falle gall Arwyn ddrychu mlaen am blwyddyn nesaf, falle gyda fwy o ffydd falle na Edward falle, agos dwi'n credu bydd hwnna. Sa'n gweud bydd hi'n Edward i gwythygu blwyddyn nesaf, dwi'n siŵr bydd hwn di gwella. A gobeithio ddwn i gyd yr un fath o ti Tom yn gweud erbyn blwyddyn nesaf, dim e? Ia'n dwi. Iaw, dewch chi nôl, mae'n dechrau tanio man awr a Pencampwriaeth a ni'n edrych mlaen at eich cwmni chi.